Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 16 tarík, 7 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye din bodin Ruáingaré zulúm gorí aiyédde, iínor mazé ar becá-becí ARSA r torfóttun aijja Mog bagi loiyóre Mondu ziín niki Háñcura asé, eçé dó Aringilla uttore ziín niki fara asé, iínor mazé ARSA r dormiyanot uddúa Mog bagir dormiyanor mazé becá-becí Mog bagi loi mukabela óiye hoódde, iínor baabute hoiyúm. Aringilla Busidongor mazé Mog bagiye héngilla 10 zon foijjonto maiyafuaindóre dóriyóre kidnap gorí loigiyé hoódde, iínor baabute onoráre hoiyúm. Aringilla kessú Bangladecór mazé kessú héngilla Mog bagi ókkolóre héngilla armir torfóttun greftar goijjé dé, iínoreyó hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor mazé Arkanor bútore din bodin héngilla Ruáingaré jenosaid gorér, aringilla maradára gorér, aringilla becá-becí rep zulúm gorédde, híinor mazé Ruáinga ókkol Arkanor bútore tákite becá-becí mockil hálot loiyóre héngilla táka foredde, yiáno Arkanottún uggwá báiyor ferecanir zasé añárar hañsé riport goijjé. Aringilla ziín niki maiyafuaindóre becá-becí Mog bagiye óiyano óiya bazá didi rep zulúm gorér hoódde, yiánoreyó Arkanor bútottu kessú maa bóinaindór rikuwes mutafek añárattún social midiyar mazé Ruáingar koumor hañsé mesesgán dibálla buliyóre aros goijjé dé, yiánolla buli añárar torfóttun hoóidir. Ar éçe bútore Mog bagi ókkolé kessú héngilla maiyafuain morotfuaindóre loizai loizaiyóre baijja táijjaiyóre thiañ foicá ókkol kidnap gorí becá-becí lor hoódde, yiánoreyó Arkanottún maa bóinainde aros goijjé. Ar éçe bútore ziín niki Mondu Háñcuratar mazé héngilla ekkán farar mazé becá-becí uggwá Mog bagi ókkolé héngilla main bum ókkol lasar mazé héngilla garonor zoriya héngilla tinnwá, héngilla 10 bosóijja uggwá, 11 bosóijja uggwá, ar uggwá héngilla 15 bosóijja uggwá maiyafua, tinnwá maiyafua bum furiyóre mori giyé hoódde, yiáno farattún uggwá tarár femilir membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar éçe bútore ziín niki héngilla Mog bagi ókkolé ehón lassa foiçár mazé héngilla kessú héngilla Mog bagiye fara lassa ziín asé, iínor mazé main bum ókkol buwái buwáiyóre héngilla kessú Ruáinga ókkol háñça zára gorédde héngilla zaga ókkolor mazé bum fuçonor zoriya becá-becí manúic ókkol mumikká ítara hóti ódde, yiánoreyó zana giyé. Aringilla Mog ókkol Samma Marma ziín asé, ítarar torfóttun héngilla Mog bagir hélaf goríyoré héngilla dhimán ókkol tulí aiyédde, yiánoreyó zana giyé. Aringilla Sarmar fuain héngilla sair zonoré Mog bagiye dóriyoré Bormá loiyóre totaluk gorós buli hoiyóre, militeri loiyóre tui taluk gorós buli hoiyóreyó héngilla taráre hédduror mazé loizaiyóre héngilla hálor háñsar mazé hítararé haçiyóre héngilla hálor mazé bái diyé dé héngilla uggwá Sarmar uggwá midiyar mazé leikké dé, yiánoreyó sáf gorí zana giyé. Ar éçe bútore ziín niki héngilla Mog bagi ókkolé héngilla Sammaiyó bas nolager, ehón ziín niki Kuñi Murung asé, iínor uoreyó becá-becí hítarar torfóttun nattafaki zulúm gorédde, yiánolla buliyóre hítarar torfóttun Mog bagilla dhimán ókkol gorí aiyédde, yiánoreyó zana giyé. Mog bagi ókkol Arkanor bútore táki nofaribóu dé, yiánoreyó tará zanedde, étalla buliyóreyó ítarar torfóttun Ruáinga ar uddúa aringilla Samma Kuñi Murung ziín asé, iínoreyó zulúm goríyoré hítara héngilla decóttu baáir óibolla buliyóre ham ókkol gorí aiyédde óiye dé, yiánoré mouka dahá zar buli farattún maincé añárar hañsé riport goijjé dé, yiánoreyó zana giyé. Ziyán niki Yancong uggwá Ruáinga añárar uggwá códor duanor zibá niki Abdul Hamid ibáre héngilla híbaré Mog bagiye dóri loigiyé goi, íbattún héngilla Bormá thiañ 300 lak thiañ foijjonto híbaré héngilla dilé íbaré eri dibou, thiañ zodi 300 lak nodedde ói tákile íbaré eri nodibou buli hoiyóreyó hítarar torfóttun hoódde, yiánoreyó zana giyé. Ar héngilla hítare héngilla becá-becí yar ageyó dóri loizaiyóre becá-becí thiañ foicá ókkol loiyé dé, yiánoreyó tarár torfóttun hoiyé dé, yiánoreyó zana giyé. Ar héngilla becá-becí hítare yaiya aijja foijjonto héngilla Mog bagiye dóri loizai nofarér, Bormá thiañ 300 lakor uore thiañ maiggé dé, héngilla 300 lak di nofarédde óile ítare zane fúrai félaibou buli ítarar femilir membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar héngilla ziín niki héngilla Háñcura Mondu uttore becá-becí Mog bagir dormiyanor mazé dó ARSA dormiyanor mazé héngilla 3 gónta 45 minit foijjonto hítara becá-becí héngilla Mog bagir loi larái óiye dé héçe bútore héngilla Mog bagir kessú héngilla fuain ókkol dóriyoré ARSA ye liyainné buli hoiyóre ARSA r membor ekzone añárar hañsé voice clip diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla hítarar torfóttun zibá aziya héngilla larái soillé hibár modé ARSA ttún uggúa manúic héngilla gálit dó cóhid no óde yiánoré yó hítara kamiyabot asé dé yiánoré yó zahér goijjé. Aró hítarar torfóttun héngilla Mog bagi hozon moijjé aijjó kiliyar gorí hítara zaga híinor modé zai no saá dé yiánolla buliyóre hodún moijjé, hozon gáli óiye, hodún mora asé yiánoré hítarar torfóttun tákiyot gorí zaibor asé yiánoré yó tarár torfóttun kiliyar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Héngilla Mog bagi ókkol ARSA loiyóre laráir modé no bazíbolla buliyóre ARSA loi mukabala no goríbolla héngilla Mog bagir lidar ekzone héngilla Mog bagi ókkoloré húciyari diyé dé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla ziín néki héngilla murat táke dé Kúi Morung ziín asé iíne ARSA r fúañti sáat dibou buli héngilla Kúi Morungor membor ekzone ARSA r membor ekzon loiyóre hotábattára solaiyé dé héçe bútore héngilla ARSA r fúañti héngilla tíyaiyóre Mog bagi loiyóre hámla gorí zaibolla buliyóre yó héngilla Kúiyor uggúa zimmadar héngilla ARSA r membor loiyóre dol óiyoré aziya boiçókot boicé hoódde yiáno ARSA r membor ekzone añárar hañsé riport ókkol goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla muúmikká héngilla Samma ókkole héngilla becá-becí héngilla yar age Ruáingaré zulúm goijjé dé yiánor modé Bormár dó Moge héngilla cámil ónor zoriya Arkanor bútore Samma Mog Murung iínoré héngilla Musúlmanottú no zala no fura dé yiánolla buli héngilla Ruáingaré ítarar torfóttu añárar torfóttu saport gorí añára ítararé ettefak sáte añára milamicí tákibolla buliyóre yó añára héngilla ezzonor ezzon fózzatoré no goríbolla buli añára héngilla ARSA re becá-becí dhorai dé yiánolla buli añárattún ARSA loiyóre miliyóre héngilla Arkanor bútore ziín néki Mog bagi ókkol oinno decóttun aiyóre añáráre héngilla zulúm ottasar añárár fuain ókkol dóri dóri Mog bagir modé golaiyóre mari féledde yiánolla buli añára Mog bagiré saport no gorí buli hoiyóre héngilla Kúi Morung Samma ókkolor torfóttun ARSA re zuab diyé hoiyé dé yiáno hóbor Arkanottún uggúa báiyor riport mutabek zana giyé. Aró héçe bútore héngilla Mog bagi ókkole héngilla muúmikká hítara loiyóre mukabala gorí zaddu ói tákile ARSA r torfóttun ibár modé larái bon no goríbou buli héngilla ziín néki héngilla ham ókkol gorí zaddu óile ítara becá-becí ARSA ye hámla ókkol gorí zaibor acá asé dé yiánoré yó Mog bagi ókkole dhor hálot loiyóre héngilla bahana táikki buli hoiyóre yó héngilla hoódde héntu zana giyé. Muúmikká héngilla kessú héngilla Bangladecór modé héngilla ziín néki héngilla Mog bagi ókkol Arkanor bútore gólibolla héngilla ziín néki héngilla giyé dé asé héntun farat bar Bangladecór modé aizar goiddé héçe héntu Mog bagi 130 zon foijjonto Bangladecór armi ye ítararé geraftar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Aró hítara héngilla ítarattú sualasali goijjé dé héçe añára héngilla Mog bagi ókkol ziín asé híine añára Musúlmanoré becá-becí mari félaiyí ar ítarattún añára ítarar sombotti ókkol héngilla zaga zobin ókkol añára kobza goijjí eén hoiyóre héngilla Bangladecór armiré hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Aró hítarar torfóttun añára héngilla zuddó zahát goittó giyí dé eén hoiyóre tuáñra héngilla Bangladecór armiye fusár loiyóre tuáñra zuddó halloi goijjó dé hoiyóre añára hoódde héngilla ARSA loiyóre dó héngilla Bormar militeri loiyóre héngilla zuddó goijjí buli hoiyóre yó hítarar torfóttun hoiyé dé yiánolla buliyóre héngilla tuáñra Musúlmanoré furaibólla giyó dé ói tákile tuáñraré yó añárar torfóttun héngilla bondó goijjúm buli hoiyóre yó hí armir torfóttun ítararé héngilla zingilla sáza diya foré héngilla muúmikká di zaibolla buli ítara kucíc goríbou dé yiánoré yó zana giyé. Ar éçe bútore ziín néki Bangladecór BNP r hókumotor torfóttun muúmikká héngilla Mog bagi ókkol Bangladecór modé ziínoré ítarar torfóttun zaga ókkol kobza dohól goríbolla buli Mog bagir torfóttun héngilla kuccóng ziín asé hítara yó Bangladecór cithang loti hítara dohól goríbolla hámla ókkol gorí zaibolla buli Indiyar montiri loiyóre, Indiyar bol loiyóre ítarar torfóttu hámla ókkol gorí zaibou de, yiánor mazé becá-becí hítarar torfóttun muúmikká kucíc gorédde, yiánolla bóli Bangladecór armir torfóttun taráre gireftar gorá zadde, yiánoré yó tarár torfóttun kiliyar goijjé. Ar éngila kessú Mog ókkol Bangladecór mazé fablikor uore din bodin hámela gorí aiyédde, yiánolla bóliyoré ítarar torfóttun din bodin híngila zulúm gorédde, hátiyar ókkol, malsaman ókkol, híngila yunifóm ókkol becá-becí hítara toiyari gorí lakér, kintu hítara Bangladecór mazé hámela gorédde, yiánolla bóliyoré ítarar torfóttun híngila Bangladecór armir torfóttun oparecón ókkol soladde, yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín néki híngila, ziyán néki Kutufalong TB thawaror mazé híngila yaba theblet ókkol cócodóri gorédde, Mog bagi loiyóre híngila totaluk goríyoré becá-becí hítara besakina gorédde, yiánor mazé híngila uggúa híngila mazí híbaye becá-becí Mog bagi loi theblet ókkol aná códori goríyoré hítare bisakini dedde. Yiáno híngila uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró hítare gireftar goijjé dé armir torfóttun, de APBn fulicór torfóttun ítarare gireftar goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ítarattu sualasali goijjé dé héçe híngila muúmikká hítarare, ziín néki híngila Mog bagiye hítare theblet ókkol aníyoré íte héçe Bangladecór mazé besakina goré bóli hoiyóre ítar zubanottún intarviu diyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar híngila becá-becí hítar torfóttun muúmikká híngila kemor bútore zedún néki manúic ókkol maijjé, yiánor mazé híte furafur híngila ítar fati ókkolore híte híngila bonai baade manúic ókkolore dhahaiti mara baiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ar híngila Lambacíya Sairmuattún uggúa bái uggúa mastor fuare híngila kessú dhahait ókkole dóri logiyé goi dé yiánor mazé ítattu híngila Bangla thiañ 2 lak, 1.5 lak foijjonto hítare maiggé. Íte híngila maa baf híngila dukkítta goríyoré añáráre feço báte sola dé híngila eén hoiyóre hítare becá-becí dónki ókkol doonor zoriya ítattu Bangla thiañ 1 lak thiañ loiyóre hítare eri dibou bóli hoiyóre yiáno zana giyé. Ehón ítare thiañ 1 lak thiañ híba di nofaillé hítare duniyaittú zane furai félaibou bóli hítare dónki ókkol diyé dé yiánoré yó ítaró femili membore añárar hañsé riport goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar híngila kessú kemor bútore dhahait ókkole híngila kidnap gorí loizai loizai thiañ foicá ókkol híngila dohól gorédde yiáno zana giyé. Muúmikká híngila kemor bútore zedún néki yut bradar ókkol asé, ítarar torfóttun muúmikká híngila dhahait ókkolor torfóttun húciyar goríyoré kemor mazé solasol goríballa bóliyoré híngila kessú Ruáingar maa